Hola chicos, hoy estamos en un nuevo video y bueno, como vieron en mi título vamos a estar jugando a 99 noches en el bosque, ¿vale? Pero al subir la fogata a nivel 4 pues el video termina, ¿vale? Así que bueno, veamos cómo vamos a hacer para todos los personajes. Alguien que se pueda hacer el favor de enviar los datos los datos de hacker, vale, que realmente no he entendido muy bien, pero bueno. Vamos a entrar aquí con esta gente, vale, realmente vale, creo que hay un vecino que quiere, puede que se una a los mínimos. Que vean, no entendí muy bien la verdad. No, vale, vale, creo que ya vamos a la tercera. Esperen, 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 creo que voy a tratar de hacer una cosa acá. Ah, vale. 1073 PM. Pero con eso solamente es una cosa, espera ahí. Vamos a echarla por acá, ahí está. Mira, creo que es la misma gente, ¿eh? La verdad creo que sí. Pero bueno, vamos a ver, esperen. Pero no entiendo por qué la gente no se une. O sea, es raro. Esperen. Hoy es raro que diría que la gente no se une. Es bastante extraño. O sea, hay una gente, vamos a tratar de entrar, pero bueno. Es raro que la gente hoy en día no quiere entrar o algo. Y si esta gente es tóxica, bueno, no importa, sigamos. Pero si están saliendo uno por uno, vale, ya está, ya está, ya está. Vamos a esperar, esperemos, esperemos. Esperemos a que ya cargue esto. Está cargando. Vaya, esto simplemente se me puso acá o no, vamos a quitarlo por allá. Esto para acá. Pero no subir. Mira que no puedo quitarlo. Ahí. Miren, qué suerte tengo. A ver, a ver, se desconectó, vale, se metieron 4 personas. Lo cual esto es muy bueno para ver si logro subir la fogata también se me dio. Pero bueno, vamos a llevar esto a la fogata. Casi la subo, A ver, creo que me llevo esto. Fue una razón por la que me puse esta cuenta, la verdad. Trato de comprender por qué, pero nunca comprendo por qué me puse esta cuenta. Llevamos esto. Vale, ahí está. Ahora necesito un carbón para subir la fogata a nivel 4. Vale, está en nivel 2. O sea, ese tipo de acá sé que lo raro es que no entiendo por qué no se les ve el nombre. O sea, es que miren, o sea, yo me acerco a ellos y miren, no se les ve el nombre. O sea, un dato curioso, la verdad. Tal vez porque les están cargando el juego o algo. Pero, ¿qué opino? Nos llevamos esto a nivel 3. A ver, creo que me alcanza. Ay, no, no me alcanza. Creo que voy a necesitar unos 3 más de madera. Ay, ya está, ya está, ya está. Ahora sí, a buscar combustibles. Es el último nivel, la verdad. Lo cual voy a apresurarme a buscar, porque bueno, no veo ningún carbón aquí ahorita mismo.
Si ven algún combustible o algún carbón, pero yo no veo nada. Mira, no encontré. Siento que es mi día de suerte. La verdad que sí, Digo, esto debería de grabar. No sé, la verdad no sé qué decidir. Pero ya me está dando un poco de lag. La verdad que el lag me interrumpe, pero bueno. Realmente no veo, bueno, no veo nada, No veo absolutamente nada. Pero bueno, vamos a apurarnos ya rápido en llegar a la fogata. Te acaba de morir aquí. Está muy lejos. Vale, no, no está tan lejos. Ah, pues lo hemos logrado. Por fin sabía que se iba a cumplir el reto. Bueno chicos, lo acabamos de lograr. Así que bueno, sabía que lo íbamos a lograr. Así que bueno, creo que el cielo se está poniendo raro. Vale, se fue. Bueno chicos, esto era todo. Así que bueno, adiós.